Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? الله وبركاته. يا هلا والله بالشباب. طبعا اليوم جايب لكم حساسية المواجهات البعيدة والمواجهات المتوسطة او القريبة. تمام، المواجهات البعيدة انصحك استخدام الاسكار وعفوا الاسكار وال M4. المواجهات القريبة ال M7 الكروزة، تمام، او عفوا ال AKM. تمام. طبعا اليوم جايب لك هاي الطريقة لجميع الأجهزة من 30 frame لحد 90 frame. تمام، يلا خلونا نروح للحساسية. وقبل لا نروح للحساسية أطلب منكم الإعجاب بالفيديو، الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الإشعارات. طبعا أول خطوة تدخل على الإعدادات اللي هي هذا. تمام، دخلنا على الإعدادات، تنزل للأسفل، وعفوا خلينا نروح للرسومات، نعدل الرسومات. يلا نروح للإعدادات الرسومات. تمام، أول خطوة تعطيه سلسة. تمام، خلينا سلس، ونوب تعطيه فائق، واذا ما عندك فائق تعطيه عالية. تمام، هاي حتى ما يضيع، وعفوا حتى ما يطلع damage وهمي. تمام، طينا فائق، تختار ملون، تختار مانع التشويش على 2 او على حسب يدعمه جهازك، 2 او 4، او اذا ما عندك تنطي اغلاق. تمام، تعطيها هاي اول وحدة. تمام، وضع عمل الوان تعطي عادية. okay، لازم تخلي هاي 40. تمام، خليها 40 السطوع. هاي تعطي متوسط الشاشات غير قياسية، هاي حتى تطلع لك الشاشة عريضة، تعطي متوسط. تمام، حواف مستديرة. وهذا هنا التعديل تعطيه تلقائي او تفعيله بكيفك انت، او عفوا التعطيل. هسه عندنا التأثير، التأثير لازم نخليه احمر. تمام، اعدادات الصوت كاملات اعدادات الصوت عندنا. تمام، هسه نروح وين؟ للحساسية، تدخل على الحساسية. okay، الاعدادات المتقدمة. تمام، تضيف شوف لي هذا هنا مال البحث، تضغط على مال البحث، تضيف الكود. راح اخلي لك رابطه. تمام، راح اخلي لك رابطه بالتعليق المثبت، يوصل الفيديو 30 like، تدخل على الرابط راح يوديك للكود، تنسخ الكود وتضيفه هنا.